Китабул-Иман олуш Ӏакъидат чайна ду хӀара. Имам Ибн Аби Шайбат яздина. 149-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. ХӀара гӀалат нисделла кхузахь. Ткъа имам Ибн Аби Шайба, имам Бухари, имам Муслима, имам Абу Дауда, имам Ибн Маджа хьадис Ӏилман Ӏелам нах бу-кх уьш. Церан массеран шайх хилла ву. Иштта мазхӀаб да волу имам Ахьмада дийцина кхуьнгара хьадисаш. Ткъа имам Ибн Аби Шайба хӀара жайна муха яздина ду аьлча, Ӏакъидатах шена билгалдаккха лууш дерг, шен къамел ца далош, цу хьокъехь хьадис далош, хьадисашкахула шен Ӏакъидат билгалъеш яздина ду кхо. ТӀаккха кху тӀехь кхо даладо МуӀавият ибн Хьакам ас-Суламичо дийцина хьадис. Цо дуьйцу: «كانت لي جارية ترعى غنما لي في قبل أحد والجوانية». Ухьуд а, Джаввания олучу меттехула жа даржош лелош цхьа лай яра шен. «فاطلعتها ذات يوم». ТӀаккха цхьана дийнахь хьажа вахара ша цига. «وإذا ذئب قد ذهب بشاة من غنمها». ТӀаккха барзо цуьнан жа юкъара цхьа устагӀ баьхьинчу тӀекхечира ша. قال, цо дуьйцу: «وأنا رجل من بني آدم». Ша адам ма дай, «آسف كما يأسفون», нах санна оьгӀаз воьдуш. «لكني صككتها صكة», тӀаккха шен оьгӀаз ваханчохь цкъа туьйхира-кх ша цуьнан. «فأتيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха ша динчух холчу хӀоьттина АллахӀан элчанна тӀевеара ша, ша динарг дуьйцуш. «فعظم ذلك علي», тӀаккха элчано чӀогӀа даздира шена ша динарг. «فقلت», тӀаккха ша элира: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, ألا أعتقها?» Хьалха йитий ша иза? Лай йолчуьра маьрша йитий ша иза? Ша динарг меттахӀотто дагахь. «قال», элчано элира: «ائتني بها», цкъа шена тӀеялаехьа иза. «فقال لها», тӀаккха цо тӀеялийча, элчано хаьттира цуьнга: «أين الله?» Мичахь ву АллахӀ? «قالت», цо жоп делира-кх: «في السماء», стигалахь ву-кх, массарна хууш ма-хиллара. «قال», юха а хаьттира элчано: «من أنا؟» Ша мила ву тӀаккха? «قالت», цу лайно жоп делира: «أنت رسول الله», хьо АллахӀан элча ву-кх. «قال», тӀаккха элчано элира: «فأعتقها», маьрша йита ахь иза, мегар ду хьуна. «فإنها مؤمنة», бусулба стаг ю иза, элира элчано. Ваххабистка ю а ца элира, муджассима ю а ца элира, мушаббихӀа ю а ца элира, мелхо: «فإنها مؤمنة», муъмин стаг ю иза, бусулба стаг ю иза, элира. ТӀаккха имам Ибн Аби Шайба деккъара хьадис бен ма ца далийна, цо ма ца боху АллахӀ стигалахь ву, эр долчарна жоп: шен Ӏакъидат юьйцучу жайнахь АллахӀ стигалахь хилар дуьйцуш долу хьадис, и ша мукӀарло деш хилча а бен, кхин муьлхачу хӀуманна далор дара цо. Вайн девзаш ма ду, АллахӀ стигалахь хилар мукӀарло ца дечара хӀара хьадис кху тӀехь шайн къамел тӀетухуш а бен дала а ма ца до. ХӀара я бух болуш дац аьлла, я кхунах лууш дерг иштта дац аьлла бен дала а ма ца до. Ткъа кхо ца боху иштта дерг кху хьадисан тӀехь. ТӀаккха вайн билгалдолу-кх, кху хӀара хьадиса АллахӀ стигалахь хилар тӀечӀагӀдеш, цуьнан мукӀарло деш далийна дуй. Юха хӀара хьадис бух болуш дац эр долчарна жоп, цкъа делахь, ХӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь дийцина ду. Вайна девзаш ма-хиллара, Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим шена чуьра дерриге хьадисаш, цӀена бух болуш долу хьадисаш долу жайна ду. ШолгӀа делахь, хӀара хьадис бух болуш мел далахь, дацахь, кху имам Ибн Аби Шайбата и АллахӀ стигалахь хилар тӀечӀагӀдеш, цуьнан мукӀарло дан бен далийна ма дац и хӀара. Кхуьнан Ӏакъидат, АллахӀ стигалахь хилар тӀечӀагӀдеш, цуьнан мукӀарло деш юй, и билгалдолу-кх вайна цунах, хьадис мел бух болуш вай ца хилийча а. ТӀаккха хӀоккхахь юха а кхоллало-кх хаттар. Ванах, Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале бӀешераш хьалха хилла волу, 159-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу имам Ибн Аби Шайбат хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь ву бохуш?